aja nih ya. Kalau gue gue bisa tanggung jawab. Gue kabur lah. Tadi bener gak? Bener. Yang masang pakong tadi tuh. Bener, gua mimpi. Mimpi apa lu? Setan. Setan mulu. Serius, 4 angka ini mah, 4 angka, 4 angka. Masalah begitu, Ja. Itu duit bini gua gocap itu buat belanja. Udah, tenang aja lu mah, tenang aja udah. Yang penting tembus. Ini mah tembus, ya. Ah, dia tanggung jawab nih. Bakalan tembus, tenang. Pasar-pasarnya, Don, taruh borong sama lu ini. Bener. Kalau ngomong ceplek. Bener, ih, lu percaya banget sih sama gua. Nih kalau nggak tembus, Jay, bisa bini gua nggak makan nih di rumah. Ya udah lu mah, tenang. Ya udah lu kalau nggak percaya, ayo. Ya udah lah. Ayo. Awas lu. Ya udah. Ya tenang ah. Awas lu. Tenang aja sih. Nggak percaya bener sama gua. Tadi lenongnya bagus nggak? Lenongnya kagak lucu, tua-tua semua pemainnya. Iya, namanya juga main lenong. Tapi udah kenyang perutnya ya? Ya, cuma dibeli toprak doang, kan Neng maunya mah bakso. Oh, bakso kan mahal, Neng. Itu kan lumayan, penting udah ngisi perut. Ya, kan, ya kali-kali tadi mah beliin bakso. Untung nggak saya kasih kroto. Ya, kroto. Kita burung. Kan lumayan itu tuh, kenyang perutnya. Ya. Tenang aja yang gua nggak beli. Tenang. Aduh. Siapa dong? Siapa? Itu. Lah, dia, Jay. Lah, kok dia situ, Jay? Berhenti dong. Kasih kali itu pecah. Bisa janda. Ayo. Ayo, ayo. Ih. Coba. Ah. Ayo, ayo. Lu, Jay. Apa lu? Jay, oh, Jay. Enggak. Kata. Coba. Nafsu buatan lu sono. Wah, tak buset deh. Tua lu, gua bangkat bego. Oh, udah cepetan nih. Empu itu. Ini bener bego mati gua. Wah. Gimana tuh? Mana nih? Kabur aja. Apa? Panggil orang. Jangan lah. Terus kita tangkep lu. Kita buang aja dah, mendingan. Buang, benar. Ya. Buang sono, buang sampah. Ya udah. Jangan terpulang kan nih? Enggak usah lah, sini aja, Bang. Antri. Benar, berani. Ini gelap loh. Berani. Benar, cuacanya lagi mendung lah. Berani ini mah. Berani. Iya, berani. Tadi makan setan. Nah, setan mah udah CS, takut. Benar, berani. Udah, Neng, sini aja ya. Iya, benar nih, berani. Berani, Bang. Ya udah. Kasih, Bang ya. Ya, ya. Oke, besok ya. Oke. Ya. Lu buat berdua kan. Oh, iya. Masuk sendiri doang. Gila lu. Ah, dikasih banget. Yuk, yuk. Ayo. Nih. Lu nggak salah, Jay. Bawa mayat di sini. Udahlah, biarin lu daripada ngeluarin duit lu mau bawa rumah sakit. Iya. Duit lu aja gocap-gocap itu katanya buat masak. Iya. Bini mak, bini lu. Susah ya, kabur ya. Makanya buang aja udah. Daripada takut, Jay. Takutin. Kok setan doang nih manusia. Enggak, masalah setan mah udah belakangan. Ini mah kita aman. Udah apes kita ini. Nah, jadi aja nih. Nah, itu maksud gue. Gimana udah. Ini nggak ketahuan lah. Udah, tinggalin aja. Enggak, bener ya. Oh, berat. Gobak lu nih. Ngos-ngosan ini. Ayo udah, tinggalin aja udah. Udah hilang kayaknya. Mas banget gua. Itu yang mainnya hati-hati lu. Aduh, agak seru banget. Ih, bete, bete, bete. Aduh, bete banget lagi. Dari tempat sepi banget lagi, serem. Aduh, kagak ada orang lagi. Mana ya? Aduh, takut lagi nih. Cuma tuh mati lagi. Aduh, cuaca dingin banget lagi. Malam apa ini ya? Aduh, tempat sepi banget lagi. Aduh. Ada suara apa itu ya? Aduh. Wah, nih dia nih yang gue cari lu. Mau apaan lu nyari-nyariin gua? Lu kata tetangganya lu ngajak-ngajak semumun lu. Lah emang iya, kan gua jalan emang kenapa nggak seneng lu? Nggak seneng gua, mau lu apa? Siapa ini? Bok. Buset, kirain siapa? Kan undur-undur. Tidur sini gua punya kamar kali. Setan kok. Setan kok. Oh. Jadi gimana nih ya? Aduh. Ketembus lagi tadi, Bakong. Bagas gija ini. Gua gak makan lagi aja bini gua. Kasian juga ya. Masa gua makan belum lagi aja sama belalang. Kagak tega banget gua. Wah, bisa ngamuk-ngamuk nih bini gua. Aduh. Ampun, ampun. Ijai ini temu gua pengen tuh bocah. Hah? Di mana? Situ kok setan serem banget. Empo itu sama setan sama empo. Jadi setan takut kok sama empo. Ini orang apa namanya itu? Setan yang lebih serem ini mah. Di mana 2021 setan? Saya percaya empo itu setan. Serem banget setannya lagi. Tuh. Ah, itu apa di sini pingsan ini? Iya, pingsan kok. Bisa tidur di sini enak kan kali, enak ada dubinnya di pelataran enak. Kebun dari kamar. Kayak orang pingsan. Mana aja jadi. Pingsan betah banget di kebun. Heran deh, malam-malam di kebun itu temu setan saya bangunin. Kalau nggak ada mah bisa dimakan setan dari kita. Dari mana emang kok? Nonton layar tancap, pengen nonton layar lenong. Layar tancap nggak ada, nonton lenong deh. Lenong? Iya. Nah, saya juga tadi nonton lenong. Lenong kok muka kayak bayang orang gitu. Pokok. Pulang lah. Malam-malam ini aja bang. Kebun, saya nggak punya kamar, nonton kok. Badan mau tampar lagi. Cari kemana tuh, bocah hilang mulu lagi. Kok bulu gua merinding ya? Aduh, wah iya, merah banget nih. Wah, pulang lah. Lagi nungguin lain lagi. Lah, apa tuh? Lah, tolong saya. Dari hantu dia. Aduh, aduh, mulia. Aduh. Apa ini ya? Malah Madun kagak dapat lagi. Aduh, ngapain ini gue ya? Harus ketemu jalan. Orang lagi. Tahu tuh orang kenapa? Merinding gue ya. Aduh, malam sepi banget. Buset, siapa lu? Kenapa lu? Ah, lu kok setan lu. Lu medi, dia malu. Ayo ketemu setan tadi. Setan di mana? Nah, lu setan bener, gua nggak bohong. Gua mau ngajak sama lu, Dun. Muka lu kayak setan begitu sama sejenisnya. Lu mana sih? Mau ngaib gua mau nonton lenong. Main banget nih. Bodoh amat, Dun, gua takut. Gua takut lu. Kagak lah. Muka lu udah kayak suram banget itu kayak. Capek gua. Gimana setan lu? Percaya lu tak ketemu lu. Enggak percaya gua mah. Saya takut sama gua. Lu mau ngomong asal jeplak aja. Lu kali itu tadi lu jatuh sama orang. Udah, gua pergi, gua pulang ah. Takut gua. Malu, gua kagak takut tuh dah. Itu muka Muka mulu. kayak segitu, kayak medih begitu muka lu. Bosan lu. Enggak, gua nggak takut. Kencing tadi. Lu orang berak sekalian lu. Gua ngomong kasih taunya kayak lu. Ngel, apa nih malam-malam? Asal lu. Makanya dulu jangan lu nyampe pakong mulu. Lu tahu aja lu. Kena aja ini lu, setan lu, Lu, setan lu. sama lu. Lu balik lu. Lah, pulang gua. Gua lenong, mending untung lenong gua lah. Gila. Motor gua ngapain nih mati ya? Harusnya gua ngisi bensin. Wah, ini mah yang tempat gua yang itu orang nabrak ini mah. Aduh, motor gua berat amat lagi ya. Aduh, gua padahal nggak bonceng apa-apa. Bisa berat begini ya. Bisa lagi ya. Lu yang telah membunuh gua. Dek, itu masalah main tadi. Mau gue juga deh, lu tadi lu liat dia lagi nggak? Kata apaan? Temuin. Setan, maksud lu? Ya itu dia. Itu temu memang. Buset Jun, pingsan gua. Udah ketemu gua di pohon pisang tuh. Wah, sama lu juga. Gua tadi lari. Lu lari? Iya. Pingsan gua bangunin orang gua Jun. Itu masih koko, bukannya nolongin apa malah gua tidak kata-kata. Wah. Akan setan juga. Terus? Kan TA, koko. Ya udah, terus? Nggak tahu, itu gua nggak tahu, gua udah begitu, gua pulang lah. Lu kalau ketemu tuh orangnya tuh. Siapa? Ya itu yang ituin dia tuh, yang kita ditayangin. Iya, ini siapa pelakunya ya? Makanya. Bang. Ngapa? Ada setan. Setan. Tadi gimana? Katanya di situ, gua ngeliat di situ. Gua siapa dia? Pakai baju biru. Emang siapanya lu? Gua tukang ojek. Ya apa sebabnya itu lu? Kan gua lihat situ. Iya. Terus nabrak orang, gua kagak tahu. Wah, mati ya. Oh, itu yang tadi kali itu kita dulu. Iya, gangguin-gangguin kita nih. Shit. Oh, lu Oh, lu maksudnya lu yang nggak mau tanggung jawab Iya, lu. Bang. Ah, gimana, Don? Ya kita bakal ke polisi lah. Ya udah yuk. Lah, ini mah lu nih. Oh, iya, Bang, maafin, Bang. Iya, Bang, Rusak maafin. lu. Tanggung jawab lu ya. Iya, Tanggung Bang. jawab lu ya. Ah. Dua, tiga. Kalau tembus taruh mah. Ini warung-warungnya lu borong sama lu. Ah, terus gua. Halo, Kenapa lu? Gua ngeliat setan. setan apaan? Setan itu pakai baju biru. Gua lewat sini.